Михаил Калашниковлэсь дауръем юбилейзэ пусъён кутскиз ӵукна Ижкарын, быдэс дуннелы тодмо конструкторлэн бюстэз дорын. Михаил Калашников Удмуртиын ӧз вордӥськы ке но, улонэзлэсь бадӟым люкетсэ шаерамы улӥз. Именно здесь он провёл большую часть своей жизни, именно здесь он воплощал свои творения в жизнь. И для нас очень важно чтить его память как образец стойкости, мужества и преданности своему делу, заботы о своём ближнем и о своём Отечестве. Михаил Калашников быдӟым ожез адӟиз, сӧсырмыса госпитале сюриз, нош война бырем бере сое Ижкаре ыстӥзы. Ӵапак Удмуртиын со кылдытӥз АК-47 автоматсэ, трос мукет ӧръёсын, спортын, пӧйшуранын кутӥськись пыӵалъёсты. Бадӟым юбилейлы сӥзем ужрад ортчиз Калашниковлэн музеяз но. Та нуналлы юрт рос-прос выльдэмын вал, дасямын бадӟым экспозиция. Татчы вуэмъёс уж кагазъёсты, туспуктэмъёсты сяна адӟыны быгатӥзы нырысетӥ пистолет-пулемётлэсь копизэ. Адӟытон бордын Екатеринбургысь ӧнерчиос тыршизы. Республиканской бюджетысь бадӟым коньдон висъямын, 35 миллион котырын, зданиез йылаз-пумаз вуттон понна, малы ке шуоно, липетэз но бызе ни вал, и плиткаосыз но усьылэмын вал, сое весь ваньзэ выльдӥм. И 20 миллион котырын коньдон висъямын тӥни та экспозицилы. Учкисько, что весь ваньзы, кин пыразы, туннэ шумпотэмын, паймемын, и адӟисько, что эшшо пырыны, лыктыны мылкыдзы вань, малы ке шуоно, туж трос информация. Министр пусйиз, талэсь азьло Михаил Калашниковлы сӥзем адӟытон усьтэмын вал Москваысь Быдӟым ожлы сӥзем музейын. Выставкаез интыысь интые выжтыны луэ бере, адӟытонэз Россиысь пӧртэм улосъёсы вуттыны чакламын. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей. Михаил Калашниковлэсь дауръем юбилейзэ пусъён йылпумъяськиз операя но балетъя театрын чебер концертэн. Борис Петров, Юрий Дроздов, Юрий Зелененький, «Иворъёс».